Wa ligi yayikulu yochokera mchigawo chapakati pomwe yagonjetsa timu ya Goshen City Dedza Dynamos. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wapempha makolo mdziko muno kuti aonetsetse kuti mwana aliyense akupita ku sukulu. Mtsogoleri wa dziko linoyu wanena izi pa Mangochi Turn Off m'boma la Balaka pa ulendo wake opita ku Mangochi kuchokera ku Lilongwe. Zambiri mu lipoti ili la Mwayi Mtumodzi. Professor Mutharika wati nkofunika kuti anthu atengerepo mwayi kukhazikitsidwa kwa sukulu zaulere za primary komanso sekondale kuti mwana aliyense apite ku sukulu. Mtsogoleri wati dziko la Malawi likufunika anthu ophunzira bwino kuti litukuke. Aliyense amene afuna kupita ku sukulu akupita ku sukulu. Monga ndinanena, ena sakuwasiya anthu ana osapita ku sukulu. Pano ndikampeza munthu wina amene akuwasiya ana pamudzi osapita ku sukulu pamene sukulu iyi yaulere, ameneyo ndithana naye. Aliyense apite ku sukulu kuti dziko lipite patsogolo, kufuna kuti aliyense akhale ophunzira. Dziko silingapite patsogolo pamene pali anthu osaphunzira. Tamva zimenezo, eh? Ndikati mukudziwa kaya ndi mdzukulu wanu kaya ndani amene sakupita ku sukulu, mutenge ameneyo akalembedwe kwa sukulu ndi yaulere. Tamva zimenezo, eh? Professor Mutharika watsimikiziranso anthu mdziko muno kuti boma lake lichitapo kanthu pakukwera mtengo kwa mafuta a galimoto komwe ati kwadza kamba ka nkhondo yomwe ikuchitika ku Middle East. Kuzakula kuyenda bwino, eh? Chakudya chikupezeka, pali amene wafa ndi njala? Aliyense akudya chakudya chabwino, eh? Ndi zimene ndinalonjeza tumukumbukira, ndiye simunalawatu pondivotera iyayi, chifukwa ndinanena kuti ine sindidzalola kuti munthu afe ndi njala. Mukumbukira zimene ndiye zimene ndinachitatu, eh? Fetereza ikupezeka, zonse zimene ndinalonjeza zikupezeka. Tiyesesa kwambiri kuti zinthu zitsike pang'ono kwa chifukwa cha nkhondo, nkhondo imene ku Middle East, ndipo mafuta akukwera kwambiri. Koma tiyesesa kwambiri kuti zimene zitsikenso. Katundu osiyanasiyana tiyesesa kwambiri kuti atsike. Ife tikufuna kuti anthu akhale ndi moyo wabwino. Tiyesesanso kwambiri kuti tiyambe pulogalamu ija ya malata ndi simenti kuti anthu akhale ndi nyumba zabwino. Mtsogoleriyu akhala m'boma la Mangochi kwa masiku angapo kenako apitirira mu mzinda wa Blantyre komwe akagwire ntchito zina za boma. Mwayi Mtumodzi, MBC, Mangochi. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, mogwirizana ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, banja lonse ndi Amalawi akukumbukira malemu Professor Bingu wa Mutharika yemwe anali president wachitatu wa dziko lino komanso mtsogoleri woyamba wa chipani cha DPP yemwe anamwalira pa 5 April mchaka cha 2022, makamaka 2012. Zambiri mu lipoti ili lomwe akuwerenga ndi George Banda. Mchikalata chomwe wasaina mlembi wamkulu wa chipanichi a Peter Mukhito chati Professor Bingu wa Mutharika anali mtsogoleri wosintha zinthu, wokonda zachuma komanso wokonza ndondomeko ya chitukuko yomwe idafotokozanso momwe dziko la Malawi likuyenera kuyendera. Chikalatacho chati monga woyambitsa chipani cha dpp adakhazikitsa chikhalidwe cha ulamuliro woyendesedwa ndi zotsatira, malamulo a mabungwe ndi zikhumbo za dziko komanso kuti utsogoleri wake udabweretsa kusintha kwa chuma, kulimbikitsa anthu kukhala ndi chakudya komanso chitukuko cha zomangamanga. Chipanichi chatchulanso za ndondomeko ya Farm Input Subsidy Programme yomwe yadziwika kuti ndi yomwe yachita bwino kwambiri kusonyeza kuti dziko la Malawi litha kukhala lozidalira, lochita bwino komanso lonyadira. Chikalatacho chatinso phunziro lake ndi lomveka bwino monga kuti kupita patsogolo kwa dziko kumafuna utsogoleri wabwino komanso masomphenya. Chitetezo cha chakudya ndiye maziko a ulamuliro, kuzidalira m'malo mwa kudalira ena komanso kupanga zisankho molimba mtima ndikofunikira kwambiri pa zofuna za dziko. Umoyo wa Professor Bingu wa Mutharika watsimikiza kuti dziko la Malawi lingathe kukhala lotukuka kwamuyaya chifukwa cha masomphenya komanso kukhazikika kwa cholinga chake. Tikuzindikira monyadira kuti masomphenya ake akupitirirabe mosogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, purezidenti wachiwiri wa DPP komanso purezidenti wachisanu ndi chiwiri wa dziko lino. Kupitirira uku ukuonesa mphamvu, kufunika ndi kulimba kwa malingaliro omwe DPP idakhazikitsidwa. Chipani cha DPP chati ulemu waukulu omwe tingapereke sikukumbukira kokha komanso kuchitapo kanthu posatira mfundo zomwe malemu Bingu wa Mutharika adakhazikitsa. Chikalatachi chapereka ulemu waukulu ku banja la Profesa Bingu wa Mutharika komanso kwa Amalawi onse omwe anakhuzidwa ndi moyo wake. Mzimu wake upitirize kupuma mu mtendere wosatha. Ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba yati pali kukwera kwa chiwerengero cha atsikana omwe amatenga mimba adakali achepere komanso amayi omwe amalandira thandizo akachotsa mimba. Ofesi iyi yati izi zasiyana ndi chiwerengero cha mchaka cha 2024 komanso 2025, pomwe atsikana achepere pafupifupi 5300 ndi omwe anali ndi mimba komanso amayi okwana 130,000 ndi omwe analandira thandizo kamba kochotsa mimba. Dr Wamaka Msopole, omwe ndi mkulu owona za ukhondo ndi umoyo wabwino ku Mzimba North, wanena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe unakonzedwa ndi bungwe la Paragon Arts mu mzinda wa Mzuzu. Chikondi Pompi ali ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Polankhula pa msonkhano wa atolankhani omwe unakonzedwa ndi bungwe la Paragon Arts mu mzinda wa Mzuzu, Dr Wamaka Msopole, omwe ndi mkulu wa zaumoyo ndi ukhondo kumpoto kwa boma la Mzimba, wapempha amayi kuti azipita ku chipatala kukalandira thandizo loyenera kuti apewe imfa zodza kamba kochotsa mimba mosayenera. Kuti tithane ndi vuto ili, zofunika kugwirana manja. So kugwirana manja, nzika zosiyana zosiyanasiyana, maofesi osiyanasiyana komanso adindo, mwina titero adindo, adindo osiyanasiyana kuthandizana. China chimene tikuona kuti chikumavuta kwambiri kwathu kuno ndi kuzindikira olo kukhala ndi information yoyenera mwa chinyamata athu komanso even anthu akulu. Mkulu wa bungwe la Paragon Arts, Filimon Kuipa, anati agwira ntchito limodzi ndi unduna wa zaumoyo komanso magulu ena okhudzidwa pophunzitsa anthu zakuopsa kochotsa mimba mosayenera. Ngati boma linayika ndondomeko zokhazikika kuti no, ngati munthu akutaya, ngati munthu ataya pakati, akhoza kupita kuchipatala kuja ndikukalandira thandizo kumene kujako mosakaweruzidwanso mwa mtundu wina uliwonse. Ndi chifukwa chimenechi, poti tikudziwa kuti anthu ena ake sakudziwa, ife tili ndi kuthekera ndi ukadaulo kuti tikhoza kuwadziwitsa anthu. Ndikuna timapita kukawauza, ndikuna takhala tikuyenda ndithu tikuzana zotino kumpoto, pakati, kumwera, konseko takhala tikufikira ndi mauthenga athu. Bungwe la Paragon Arts likugwira ntchito kudzera ku project yotchedwa Shattered Silence ngati njira imodzi yothana ndi muchitidwe wochotsa mimba mosayenera. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wapempha makolo mdziko muno kuti aonetsetse kuti mwana aliyense ali pa sukulu. Ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba yati chiwerengero cha atsikana omwe atenga mimba adakali achepere komanso amayi omwe amalandira thandizo akachotsa mimba chakwera. Ndipo timu ya Civil Service United ndi akatswiri a mpikisano wa matimu a muligi yayikulu ochokera mchigawo chapakati pomwe yagonjetsa timu ya Goshen City Dedza Dynamos. The Sting, mbola mmene muli nkhani zenizeni, nkhani zokuti inu muzitsate bwinobwino. Nkhani yanga ndonena kuti ndakhala ndikupanga chibwenzi ndi mnyamatayi kwa zaka 4, ndiye tinapita malo oneke kuti tikatani, kuti tikacheze. Mene tinandilopanga chibwenzi, sinapite kokayezesa magazi. Ulokonzeka kuti mwana wa results amagazi. Marizatsi amene anabwera anakhala ngati kuti anani ankomera iyeyo, ine sisinayendi. Eni yake kuzifotokoza, kusanthula komanso kukhuthula nkhawa zawo. Ndizikupatsirani programu imeneyi ndine mkhozi komanso mulutsi Andrea. Don't miss, kuyambira April imweyo. Takulandiraninso. Ndipo popitirani nkhani zathu, anthu mdziko muno akhala akudalira kwambiri nkhuni ndi makala pophikira, zomwe zachititsa kuti mitengo yambiri idulidwe mdziko muno. Boma lakhala likulimbikitsa anthu kuti adzigwiritsa ntchito gasi pophikira ngati njira imodzi yothana ndi vuto lakudula kwa mitengo. Mtolankhani wathu Blessings Chileuka akuwunika za mmene dziko lino likugwiritsira ntchito gasiyu. Malingana ndi Global Forest Watch, tsamba lomwe limafufuza za nkhalango pa dziko lonse kudzera pa makina a intaneti, nkhalango za dziko la Malawi za mtunda wa mahekitala 1100 zinasakazidwa mzaka zapakati pa 2002 ndi 2024. Tsambali lati nkhalangozi zimaonongeka kamba kuti anthu ambiri amagwiritsa ntchito makala ndi nkhuni. Chiwerengero cha World Bank chimati dziko la Malawi limataya nkhalango zake mahekitala 33,000 pa chaka kamba kamakala. Koma nkhani yabwino padakali pano ndiyoti mchitidwewu wayamba kuchepa tsopano kutsatira kuchuluka kwa anthu omwe ayamba kugwiritsa ntchito gas pophika. Katrina Mpumira ndi mmodzi mwa anthu omwe akusimba lokoma atasiya kugwiritsa ntchito makala. Chifukwa zokuti pano pakuona gasi mtengo wake ndi makala, gasi akutsikirako mtengo pomwe makala akukwererapo. Komanso makala, chifukwa kuti Malawi timagwiritsa ntchito kwambiri kuononga chilengedwe, pomwe gasi sakuononga chilengedwe china chilichonse, komanso ndi wachangu. Ifeyo tikufuna zokuti azipezeka pafupi pafupi, eya, chifukwa zokuti zomati kubwera usapeza gasi ndidza zomaganizo kuti tizigwiritsabe ntchito makala, ndoti paiponso chilengedwe chikhala chikutani, chikupitizika kuonongeka. Koma adapanga zokuti gasi asamasowe, ndoti zithandiza. Komanso chifukwa zokuti sakudula kwambiri, zipangisa zokuti anthu enanso gasi amfikire chifukwa akupezeka pafupi pafupi. Malingana ndi Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, mchaka cha 2021 dziko lino linagwiritsa ntchito 1.5 million kilograms ya gas. Chiwerengerochi mchaka cha 2022 chinafika pa 2.2 million kilograms. Chiwerengerochi chinakweranso kufika pa 2.85 million kilograms, ndipo tsopano chaposa 4 million kilograms. Ndipo kampani zogulitsa gasi nazo zati anthu ogula gasi komanso zipangizo za gasi akuchuluka. Mark Wheeler ndi mmodzi mwa oyendetsa kampani ya Gasman kuLimbe. Iwo ati mchaka cha 2025 anakwanitsa kugulitsa masilinda atsopano a 3 kg oposa 1300. Tikuona kuti panopa anthuno chiopsezo anali nacho cha gasi chikukhala ngati chikupita, chifukwa akuona kuti gasi ndi wabwino, wachangu ndipo ndi wa clean pophikira. Pa tsiku timatha kuti tinganene kugulisa kupitira anthu over 100 nthawi ina iliyonse. Tikuona kuti chimene chikupangira, anthuno aona kuti ubwino wa gasi, ndipo mabungwe ndi makampani tikuyesera kuti tibwerese ma product a new one, ndipo kuti anthu atha kugula motchipa, ndi zimene zikuchitanso kuti anthu amukonde gasi. Mkulu wa zankhalango ku Blantyre, Anoe Omoyo, wati nkhaniyi ikulimbikitsa ntchito yosamalira nkhalango, ndipo wapempha mabungwe kuti alimbikitse kuphunzitsa wanthu kufunika kugwiritsa ntchito gas. Anthu amba kuzindikira ubwino ogwiritsa ntchito gasi kusiyana ndi makala kapena nkhuni. Tikuziwa kuti gasi alibe utsi wambiri kusiyana ndi nkhuni kapena makala. Komanso zimenezi zimapangisa kuti ntchito yathu ipepukidwe, chifukwa yoti tizikhala ndi nthawi yayitali kuti tiyang'ane za chilengedwe zathu yomwe ili mitengo ndi zinazi, kusiyana kuti tizilimbana ndi anthu oti wotcha makala. Akatswiri azachilengedwe akukhulupirira kuti ngati anthu ambiri atayamba kugwiritsa ntchito gas m'malo mwa makala ndi nkhuni, zitha kuchepetsa chiopsezo ku nkhalango komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi monga kusefukira kwa madzi, mwa zina. Blessings Chileuka, MBC, Blantyre. Anthu okhala mozungulira Majete Wildlife Reserve alandira thandizo lalikulu la madzi aukhondo kutsatira mijigo yomwe African Parks Majete yapereka. Ntchitoyi ithandiza kulimbikitsa miyoyo ya anthuwa komanso ubale pakati pa nkhalangoyi ndi anthu am'mudzi. Jean Chisamba ali ndi nkhani yonse mu ripoti ili. Kwa zaka zambiri, anthu okhala mozungulira nkhalango ya Majete akhala akukumana ndi mavuto akusowa kwa madzi aukhondo komanso odalirika. Amayi ndi ana ndi amene amavutika kwambiri poyenda mtunda wautali kukatunga madzi, omwe nthawi zambirinso amakhala ochokera m'mitsinje yosatetezeka. Koma tsopano zinthu zikuyamba kusintha. Bungwe la African Parks, lomwe limayang'anira Majete Wildlife Reserve, lakumba ndi kukonza mijigo ingapo yozungulira nkhalangoyi, ndipo ntchitoyi ndi gawo limodzi la njira zothandizira chitukuko cha anthu pamodzi ndi kulimbikitsa kusamalira zachilengedwe. Cholinga chathu chonse kuti tithandize boma la Malawi kupereka madzi mu madera osiyanasiyana, anthu azikhala ndi access to safe water, asamakamwe madzi mu mtsinje pomwe bwezi lenileni lili pafupi ndi lolo lomwe lili Majete. Tiyesesa ndithu kuti ife ngati African Parks Majete kuti tipereke zofunikira zonse kwa anthu ozungulira nkhalango imene. Ndaona kale tabwera kumene tikuzayenda chisime chimenechi, ndaona kale kuti anthuwa ali ndi chidwi chosamalira chisimechi. Pali ukhondo, zofunikira nango alimbikisa kuti anthu apitirize ukhondo, apitirize kusamalira chisimechi. Amfumu a Mdzinja alandira bwino ntchitoyi ponena kuti yabwera pa nthawi yake pomwe isinthe kwambiri miyoyo ya anthu. Kwa anthu athu ngone kuti anthu amene wawa tiwapatsa chilimbikitso chachikulu kuona kuti pamalopo tidzikhala zone kuti tidzisamalira, cholinga zone kuti moyo wathu upite patsogolo, komanso ngati zachilengedwe zinene zone kuti tikhale chidwi kuti tipangeno limodzi a Parks china chilichonse, chifukwa ngati tingasemphane nawo ndoti zambiri zirani tikhoza kuzilephera. Koma apapa china chonse imene anganena Parks ngati mudzi wa Mdzinja, anthu ndoti tinauchani tinalo limodzi. Amayi nawo am'mudzi mwa Mdzinja akuyamikira za chitukukochi, popeza iwowa nthawi zambiri ndi omwe amakhala ndi udindo otunga madzi. Kuyankhula kwawo, a Christina Benat am'mudzimu ati mijigoyi ichepetsa kwambiri mavuto awo a tsiku ndi tsiku. Mavuto amene timakumana nawo mjigo umene usanabwere, timati mjigo umene timamwa kunali kutali, timachita oyendera, komanso tikapita pofuna kuti tikabwere pamakhala povuta, fo timakakhala pasi kudikilirana kuti wina atani ajige mpaka timalize tonse. Ndiye kuti pomabwera chamma 2, ngati ungapite mma 12, ndoti chamma 2 ndoti kunyumba china chilichonse chimakhachitatani chitayima. Chitukuko cha madzi chomwe Majete yaperekachi chikusonyeza kufunika kogwirizanitsa kusamalira zachilengedwe ndi miyoyo ya anthu. Jini Chinsamba, MBC, Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Civil Service United yapambana ukatswiri wa mpikisano wa matimu a mpira wa miyendo a mu ligi yayikulu ochokera mchigawo chapakati, pomwe yagonjetsa timu ya Goshen City Dedza Dynamos ndi zigoli 3 kwa duu mu ndime yomaliza. China Chirwa anamwetsa zigoli ziwiri, pomwe Madalitso Maso anamwetsa chigoli chimodzi. Matimu 8 a mu FDH Premiership ochokera mchigawochi ndi omwe anatenga nawo gawo mu mpikisanowu omwe unayamba Lachinayi sabata latha. Ndipo matimu a Silver Strikers, Civil Service United, Kamuzu Barracks, Blue Eagles, Craig Sporting, Goshen City Dedza Dynamos, Mitundu Baptist komanso Mafco ndi omwe anasewera nawo mpikisanowu. Ndipo timu ya Moyale Barracks ndi yomwe yatenga ukatswiri wa mpikisano wa matimu anayi a mchigawo chakumpoto omwe amautcha Super 4 Bonanza. Sabata yatha timu ya Ekaya ndi yomwe inapambana mpikisano wa matimu anayi a Sapitwa 4 mboma la Mulanje. Ndipo mu nkhani zakunja, dziko la Ghana lalengeza kuti kuyambira pa 25 Meyi chaka chino lidzipereka chiphaso cha visa chaulere kwa nzika za m'mayiko amuno mu Africa zomwe zikufuna kupita mdzikolo. Telson Magombo wafika ndi nkhani yonse. Pofuna kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizapo zokopa alendo komanso zamalonda, mtsogoleri wa dziko la Ghana a John Dramani Mahama wati nzika za maiko amuno mu Africa zizitha kupeza chiphasochi mwaulere kuchokera pa masamba a intaneti. Ndondomekoyi ndi mbali imodzi yofuna kulimbikitsa nzika za m'maiko amuno mu Africa kuti zizitha kuchita malonda mosavuta. Polengeza za nkhaniyi, a Mahama ati anthu amaopa kuchita malonda ndi anzawo a m'maiko amuno mu Africa kamba kuti maboma ambiri a m'maikowa amalephera kukhazikitsa mfundo zofewa zomwe zikhoza kuthandiza anthu m'maikowa kuchita malonda mosavuta. A Mahama ati kupereka mwayi wa visa yaulere kwa anthu muno mu Africa zichepetsa chuma chomwe anthu amagwiritsa ntchito akafuna kuyenda m'maikowa. Tilson Magombo, MBC. Ndi nkhani imeneyo tatsiriza nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. President Mutharika wapempha makolo mdziko muno kuti aonetsetse kuti mwana aliyense ali pa sukulu. Ofesi ya zaumoyo kumpoto kwa boma la Mzimba yati chiwerengero cha atsikana omwe atenga mimba adakali achepere komanso amayi omwe amalandira thandizo akachotsa mimba chakwera. Ndipo timu ya Civil Service United ndi akatswiri a mpikisano wa matimu a muligi yayikulu ochokera mchigawo chapakati pomwe yagonjetsa timu ya Goshen City Dedza Dynamos. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, tikufunirani mawa opambana.